Дорооболорун! Бүгүн олунньу үһүбэ алта күнэ. Биһиэхэ биһи кэлбит манна уже сылтан орто сыл бүтүтүө ый буолла. Бүгүҥҥү видео мин үлэм туһунан кэпсиэм уонна бу аан дойдуга буола турар событиелар биһиэхэ хайдах дьайа туолалларын кэпсиэм. Манна канадецтар хайдах отношениялаахтарын ити туохха ити событиеларга. Дьэ ол курдук сэрии буолла, сэрии аҕаланна Украина территориятыгар. Инник тэһин манна манна үлэбэр элбэх баҕа Украинаттан сылдьар дьоннор бааллар. Олору кытта тэҥҥэ үлэлиибин, кэпсэтэбин. Олор элбэх баайы элбэх аймахтара хаалбыттар Украины Украинаҕа. Там ким төрөппүтэ, ким бырааттара, убайдара, эдьиийдэрэ хаалбыттар иһин биир кэпсэтэллэр, сибээстэрин быспатахтар. Олору истэбин. Кэпсииллэр кыратык ол туохтарыттан истэбин. Онто бэйэлэрин мнениеларын истэбин. Конечно, кыыраллар, абараллар, кыһыйаллар бу итинник буолбутуттан. Миэхэ отношениелар үчүгэй, миэхэ да буолбатар Россияттан дьарыгым манна уолаттар бааллар. Ол уолаттар отношениелара эмиэ үчүгэй. Итинник ону таһынан манна бу Канада это бу биһи олорор куораппытыгар протест это протест буолар митинг буолар украинецтар мунньустаннар туохха центральный уулуссаҕа тахханнар били тураллар нет войне диэннэр тураллар били плакаттаах ону киһи бөҕөтө типа поддержкалыыр бары сигналлаан ааһаллар көрөн ааһаллар. Итинник а так үлэбитигэр барыбытын ыҥыран ыланнар мунньах оҥорбуттара. Значит, бу буола турар событиеларга били элбэх информация киирэ турар Ону били биһи бу манна завод үлэһиттэрэ биһи манна ити туохха внимание пока уруохпут вниманиеҕытын наһаа ууруман тоҕо диэтэр манна элбэх баҕайы атын дойдуттан кэлбит дьоннор бааллар Украинаттан да бааллар туохтан да бааллар диэн Россияттан да бааллар диэн этэллэр билигин биһи онно бары биир семьябыт бары бары эйэлээхпит инник туу таһаарыман туу хайааман диэн көрдөһөллөр оннук өйдөтүү туох үлэ ыыталлар Тукулар ити үчүгэй баайы. Уонна манна Канадаан элбэх сахалар бааллар. Биир эмиэ урут да кэлбит, бу хаҥа да кэлбит дьоннор бары группаҕа бааллар. Онно ити эмиэ буола событиелары ырыталлар. Ити элбэх баҕайы дойду Штаты, Канада, Евросоюз санкция бөҕөтүн биллэрдэ. Ол түмүгүнэн манна сатаан банковскай Россия банкалара доллары корреспондентскай счеттара барыта заморозец буолан турар ол иһин Россияттан манна хайдах даҕаны харчыны ыыппат буолан тураллар. Элбэх студент бар, үлэлээбэттэр бу кинилэр. Олор иһин биир дьонноруттан иһин биир хаччылыахтарына доллар иһин туохтара ыарыан сөп диэн былаһынньалара ыарыан сөп диэн манна кэпсэтэллэр. Уонна воздушный туох авиалиния это бу авиакомпаниялар эмиэ уонна атын дойдулар ити приграничная зона элбэх дойдулар бесполетный оҥордулар эмиэ биһи эмиэ биир көтөрбүтүн эмиэ былаанныыбыт дьиэбитигэр так сайын игин онно ити хайдах буолар онуоха ыла элбэх эрэйдэри үөскэтэрэ буолуо даже блин кимнээх эрэ кэлээри өйдүүбүт буоллахтарына ким эрэ ханна эрэ көтөөрү өйдүүбүт буоллаҕына эмиэ элбэх баҕайы эрэйдэри көрсүөн син итинник итинник уонна үлэм туһунан кэпсиибин. Мин Савва Групп диэн тэрилтэҕэ үлэлиибин, ааспыттан видеоҕа көрдөрбүтүм. Ханна турарын, хайдах үлэлиирин. Биир заводпут мастан элбэх продукция таһаарар. В основном поддоннар оҥорор, ол поддоннар туох баар супермаркеттар туохтар бары туһаналлар, астарын туохтарын супермаркеттар буолбакка туох баар промышленность барыта туттар. Америкаҕа ыытар, даже Европаҕа хайыыр импортируйдур, их баҕайы туох оҥорор поддоннары күҥҥэ. Күҥҥэ күҥҥэ 10 000 курдук поддон оҥоробут. Биһиги заводпут маннааҥҥы бу икки бу кыракый дэриэбинэ 2 000 нэһилиэнньэлээх дэриэбинэ туох баар бу дэриэбинэтин аҥарын барытын үлэнэн хааччыйан олорор ити Савва Групп ону таһынан элбэх баҕайы благотворительность оҥорор, элбэх баҕайы нолуок киллэрэр бу кыракый дэриэбинэ тэрилтэтэ. Уонна үлэбэр үлэм буллаҕына понедельниктан пятницаҕа дылы сарсыарда алта аҥаарга турабын, алта аҥаартан барабын, түөрт перерывтаахпыт, биэс аҥаарга бүтэбин. Дьиэбэр кэлэбин, пятницаҕа буллаҕына эмиэ алта аҥаартан 11 аҥаарга үлэлиибин, күн аҥара уже босхолууллар. Уонна понедельникка ылыһынньана выходнойга кэлэммин эмиэ видео таһаарыам диэммин бу февральга таһаарыам диэммин таһааран эрэбин. Уонна кыракый видео туохтары устубутум видеолары устубутум блин көрдөрүөм. Үлэм туһунан бу үлэбэр туохтар бааллар туох станоктар бааллар ити көрдөрөбүн уонна бу кимнээх үлэлии сылдьалларын сүрдээх боростуой туох даҕаны элбэх опыты тугу көрдьөөбөт үлэ Только иһин биир сылаалаах, тоҕо диэтэр киһи илиитинэн үлэлиир. Бу маннык тимирдэри саайталыыр. Онтон инникигэр кэнникигэр бөҕө буоллун диэн. Уонна маннык арааһынай. Үксэ маннык уһуннаах хаптаһыннар барда. Бу складтара, онно сушилка баар. Ону оҥорон бу манна таһаараллар онтон. Онтон таһырдьа таһаараллар. Сорохтор ол тураллар таһырдьа. Аны үчүгэй баайдык манна киһини мотивируйдууллар, то есть хайыыллар. Бонусная система баар. Төһөн элбэҕи үлэлиин, төһөн элбэх продукция оҥороҕун, эйиэхэ бонус киллэрэллэр хамнаскар. То есть бүгүн үлэлээтин хассын бонускун баран көрөҕүн, оо бэйэҕэ 100 доллар өлөрбүппүн бонуһунан эрэ диэн холобура диэн киһи киһи хайыыр мотивируется булар оннукка. Үлэҕэ сыһыаннара ынырык үчүгэй. Тугусанан санаан көрөбүн уосанан биһи Дьокуускайга тугусана хайырга элбэх баҕайы үрдүк үөрэхтээх дьоннор бааллар. Только кыһалҕаттан атын не по профилю не по профилю дьоннор бааллар. Ким эрэ ким эрэ таксилыыр, ким эрэ стройкаҕа үлэлиир инник элбэх баа дьоннор кыһалҕаттан дьоннорун аһатаарылар эмиэ не по профилю лидер дьоно бааллар. Конечно, үчүгэй хамнастаах үлэҕэ биир ыарахан буларга эн ким эмит үрдүк дуоһунастаах ким эрэ тойон дуу аймаҕын дуу табаарыһын дуу суох буоллаҕына үчүгэй дуоһунаска киирэрин. ыарахан. Ол секрет буотах. Атаак онноҕолоотоххо манна илиинэн үлэлиир дьоҥҥо хамнастара үрдүк. Тугу тэҥҥэ тэҥ тэҥ ким ким төһөнү үлэлиир, ким оччону элбэҕин өлөрөр диэн. Итинник тан уосанан манна кэлэн үлэлииргэ английскай тылы туттаран баран кэлэн манна олохсуйбакка даҕаны холобура рабочай визанан кэлэн киһи вахтовай курдук вахтовай курдук кэлэн сыл аҥара дуу биир сыл дуу үлэлээн барыахха иһин хаччы үлэрэн нормально. Холобура биһиги уолаттарбыт Россия Саха эригэр хоту улуустарга баранна вахтаҕа үлэлииллэр диэн баҕайы. Ый ким эрэ аҕыс ый, ким эрэ биир сыл, ким эрэ сыл аҥара итинник үлэлээн кэлэллэр уонна дьэ эмиэ айаны быһа хаччылар баран баран да төттөрү бараллар. Оннук курдук кэлэн эмиэ манна үлэлиэххэ иһин, манна холобура эн хайа да буолан кэллэххинэ, или оҕотоҕун буолан кэллэххинэ, манна биир хоһу снимайдаан баран, олорон баран, хамнаска мунньунан, зато элбэх атын сири дойдуну көрөн, опыты кытта тастаһан, бэйэн туоххун таһымнын таһааран үлэлээн барыахха иһин диэн толкуйдаатым. Блин, все реально, простой. Просто желание надо. Элбэх баа киһи ыйытар, хайдах тидии, хайдах үлэлиигит диэн ким барыларыгар кытта консультациялыы сатыыбыт, көмөлөһө сатыыбыт, тугу билэрбитин. Так, итинник уонна үлэм туһунан өссө тугу кэпсиэххэ Боростуой туох баар манна страховкан тугун барыта көрүллэр. Выходные дни, праздничные дни төлөнөр, аны кэрийдэххинэ эмиэ төлөнөр, барыта барыта туох көрүллэн турар. Сөп, аны буллаҕына үлэҕэ киһиэхэ манна сыһыаннара үлэһиккэ сыһыаннара эмиэ улахан бииртэннээн көрөбүн бу. Биһиэхэ дуннараатах дуу диэн. Билигинник билигин биһи уосана Россияттан кэлбит дьон ити биһи ити биһи өҥөттөн кэлбит дьон эрдэҕэ сүрдээх үлэһит, сүрдээх талааннаах. Билигин Саха сириттэн да манна эдэр ыччат кэлэн үлэлээтэҕинэ туох Олох элбэх ситиини ситиһиэхтэр этэ диэн мин толкуйдуубун. Толкуйдаатым. Оннук буолар. Уонна ити бу бүтэһик кэмҥэ элбэх баҕайы эдэр ыччат Москваҕа там Москваҕа диэн Кореяҕа атын дойдуга иҥин бараннар үлэлээн кэлэллэр по обмен там там work and travel диэн курдук итинник курдук үлэлээбит дьоннорго элбэх баҕалаан баҕайы интернеккэ ааҕабын комментарийдар туу гына бардыгыт ол Москваҕа туу хаттан манна үлэ суохтан хотонно көрүн там туу эмэттэн сүөһүтэ иитин диэн хайыылар конечно сүөһү иитэр үчүгэй гынан баран ким биир кыһалҕаттан бараллар оллун да сүөһүгүн сатаан ииппэххин андахтаҕына куоракка олорор киһи дэриэбинэҕэ сүөһү иитэр ыарахан. Итинник даже деревняҕа олорор дьоннор сүөһүлэрин истэрэ олороннор куораттан соҕотох киһи таххан хайдах үлэлиэҕэй. Холобура ити оннук оннук баран үлэлиир дьон иһин биир таһымнара иһин биир элбэх уопуту билэн кэлэллэр. Иһин биир кыһалҕаттан бараллар бу. Инник а так ити итинник темата үчүгэй дии саныыбын. Өссө даҕаны инник атын туохтары кытта дойдулары кытта үлэлиир эдэр ыччат элбиирэ эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Итинник уонна самый топтарбыт диэн ол били айтишниктарбыт айтишниктар удаленно олороннор хайа баар дойдуну кытта спокойно дьиэлэриттэн олорон олоруохтар иһин билигин элбэх баа саха IT биллэр компаниялар бааллар. Ити билигин саха талааннаах Саха любой балаһыанньаҕа хайыыр выход булар. Билигин бу маннык да кэлэн үлэлээтэххинэ киһи манна потенциалын арыйан син. Итинник а так любой Ол мин курдук заводка диэн буолбута. Ким дальнобойщигынан, ким кэлэн манна тракториһынан, сварщигынан, электригынан кэлэн үлэлиэххэйин. Холобура, главное манна кэлэн үөрэх буолуоххайын. Итинник боростуой үлэлэр там тракторист, там сварщик итинник үөрэхтэрэ манна ол уһун буолбатах. Сыл иһинэн, сыл иһигэр үөрэнэ хайыгын холобура холобура мин манна үлэлии сылдьан параллельно үөрэниэхпин иһин холобура үлэ булуох үлэ булабын уонна ол үлэм үөрэхтээх холобура үөрэнэ-үөрэнэ үлэлиэхпин син уонна в конечном итоге сертификат ылыахпын иһин лицензия уонна либо холобура бастаан там помощнигын үлэлиэххэ иһин итинник үлэһин туоса манна кэлэн ким эрэ бизнес арыйан дуу итинник тэрилтэ арыйан дуу, хайаан бэйэлэрин дьоннорун, холобура китайстар курдук бэйэлэрин дьоннорун ыҥыран үлэлэтэр эбит буоллар, олор элбэх баай иһин биир хаччыны өлөрүөхтэрэ этэ. Мин билэбин саха уолаттара хайдах курдук талааннаахтарын. Билигин инник эмиэ биир элбэх баай киһигэ дьигийитэр. Баҕар өссө элбиэхтэрэ билбэтим. Кэнники событиелар кэнниттэн. Итинник уонна ону бу YouTube каналым туһунан кэпсиибин дии. Бу бастаан мин туосанан туох диэн бар. Манна кэлэн бараммын ыйыталлар бу хандан хантан кэлбит киһигин ыйытам туу үлэлээбиккин диэн холобура ол үлэһиттэрим да буолбатар үлэ биэрбит дьонум да буолбатар холобура ол канадецтар ыйыталлар атын нууччалар ыйыталлар украинецтар ыйыталлар Ылабын, ютубпун ыламын, холбуубун, бу баар мин үлэм диэбин көрдөрөбүн. Өлүөн инник устубутум эмиэ да үчүгэй баҕайытык, главное бэйэбэр устубутум. Онтукайбын дьэ портфолио курдук билигин бу онтукайбын эмиэ бу халҕаам атын токуга киирэммин уже бу эмиэ уста уста олоробун уже билигин холобура Саха тылын хайааммын, убаастааммын, саха тылын поддержкалаан сахалыы устаатым, ол элбэх подписчигы хомуйаарыбын диэн буолбатах. Баҕар ким эмит, хайа эмит блогер элбэх подписчиктаах сахалыы элбэх блогердар бааллар, олор баҕар эмиэ көрөннөр хотя бы биир контеннарын ыйга таһаарар контеннарыттан хотя бы биир контеннарын сахалыы таһаараллар эбит буоллар саха тыла иһин популяризируется буолуо этэ. Итинник уонна билин ким даҕаны ол билин кыра оҕолор кырдьык элбэх баайдар дэриэбинэ олорор оҕолор сатаан хаҕылыы аҥарбаттар. Ол дьиксиннэрэр. Билин саха бу тыһыынчанан сылланнара өттүнэн кэлбит илдьэ кэлбит тылбытын хайдах умнарбыт билигин туох көҥүллэммэт. Билигин итинник даже даже инник холобура Именно хакылыы таһаарар контеннаах контеннаах дьоннор бааллар дии. Ютубка көрөҥ Кулан игин диэн бар. Кулан били туох туһунан религия туһунан кэпсиир именно хахалыы элбэх пааха киһитэ көрөр. Конечно, кырдьаҕас дьоннор көрөллөр үксүлэрэ. Но хим бартан хахалыы аҥарар. Биир еще ба Якут Voice диэн эмиэ каналлаах хахалыы каналлаах контент таһаарар уол бар. Ол уол булакаркин видеолары таһаарар, били туохтары мультиктары иһин озвучкалыыр, хахалыы видеолары биллибит киинэлэри хахалыы переводтуур, хороҕор маатыралаах этэ уруккута. Кыракый мультиктары эмиэ хайыыр. Мин оҕолорум ынырык астына-астына көрөллөр. Хахалыы ыллаа дии көрөргө үчүгэй. Даже инник хахалыы итинник курдук таһаарар дьоннору саҥарар былаас итинник курдуктары поддержкалыыллара эбитэ буоллар үчүгэйдик МВК-ны хаһыаты эрэ буолбакка блин телевизор МВК-ны биир доҕо көрбөт хаһыаты хахалыы хаһыаты биир доҕо аахпат билигин инник таһаарар дьоннору поддержкалыыллара эбитэ буоллар диэн ынырык хахатылыгар элбэх күүс ынырык элбэх поддержка киллэриэ этэ диэн толкуйдуубун. Уонна бу видеоларбын эмиэ эмиэ билин ыламмын уган биһиэм, тыйбын туох да монтаа суох, билигин наһаа хайааман ким эрэ ол элбэх баай киһи эмиэ хорохто суруйаллар табаарыстарым да илиискэ туу хаҥараргын хуруйунан бараҥҥын хаҥарыаххын там диэн диэн курдук дьоннор бааллар. Билигин наһаа инник элбэх туу хайааман барыта туохтан монтаа суох, бириэмэм суох таах Бу сылга эй бу ыйга биирдэ таһаарыахтаахпын диэммин видео таһааран эрэбин. Онно кырдык онон манан ити куоратынан күлүтүһүтэрбин видео көрдөрүм. Итинник так что так что инник көрүн видеобын подпис подпискаланын репосттаан лайктаан итинник курдук. Чэ, көрсүөххэ дылы. Дороолорун специально эһиэхэ видео Кэмбултан диэн биһиттэн 100 километрдаах эргэ баар. Онно кэлэммит товарищ гынабыт. Сүбэ маҕаһыыннар бааллар, ас киэнэ. Онно билигин муостаны туоруоҕум. Онно муоста баар. Ол муостанан бардаххына туох баар? Квебек территорията баар. Онтон тиэммин табах атылаабын. Табахсыттар табахтыыр буллаххытына Кэмбултантан тиийэн атылаһаҕын. Ээ туохтан Квебекта. Онно чэпчэки гына Биһиэхэ биир пачка биир пачка биир тыһыынча сокуой буллаҕына, анарата биир пачка мөһөөх бэйэн сокуой. Индейстэр бааллар онно. Индейстэр онно. Товары не облагаются налогом, акцизом. Прямо Буккуллааллыбыт. Буккулуннубут. Эй, елка туруктаа эппит елка. Настя. Куораты көрдөрүөм. Ол аата эһиэхэ куорат көрдөрүөм. Бу маннык былыргы куорат. Урут бу портовай куорат, билин бу портунан туһамматта. Былыргы маннык зданиялар бааллар. Мин бу куоракка кэлэммин массыынабын атласпытым, бастакы массыынаны ийэ дьаһдьар Chevrolet Equinox диэн ол онно биир киһи олорор, онтон оннук атласпытым. Ник Блин, мостуну туоруппут. Дьэ уонна сономмут суох. Наар ити сэриини манаан таххабыт. Манна олорор ити Саха сириттэн баар студеннар, Саха сириттэн кэлбит дьоннор эмиэ тревога бөҕөтө студеннар сатаан харчы ылбат балаһыанньалар буолаары гына, то есть Россияттан дьонноро сатаан харчы ыыппат буолаллар санкция быһыытынан кэнниттэн. Свифт переводтара отменяйдаары гыналлар. Оччоҕуна международные переводы с Россией тохтуур. Биэм ити атаан хаччыбытын ыыппакка олоробут. Еденскэй. Оннук. Хаар бөҕөтө постепенно хаас кэлэн эрэр бу аата аргыайдык. Бүгүн тураах көрдүм. Тураах манна кыстаабат эмиэ тураах барар. Только бүгүн тураах кэлбит. Турааҕы көрдүм. Уонна былыргы вадилар бааллар, дьоннор, дьоннор бу. Бу куорат уосанан аргаатык бараллан эрэр. Бу дьиэл сорох элбэх баҕайы торговай помещениелар не пустуйдууллар. Таах иччитэх тураллар. Тоҕо да ким да үлэлиэн баҕарбат. Уу, бу муостабыт аны муостабытыгар уочарат буолбут. Дьэ уочараттыыр буллахпыт дии. Дьэ ону маны кэпсиэм. Маннык муоста баар. Ол бу ити муостаны туораатахха анараа өттүгэр уже Квебек территорията. Анараа өттүтүгэр өссө 105-тэн 105 километр бардаххына Америка территорията. Уонна хайын наһаа кырыгабай буолар бу залив бар. Бу залив кого бу набережныйынан күүлэйдииргэ оһуобай. Ол өттүгэр дальше Квебега аһаҥҥын бардаххына онно Ньюфаундленд кэлэр. Онно дьэ Ньюфаундленд Лабрадор онно дьэ баран бултуохха, балыктыахха иһин Туох иһин биһиэхэ сири тиийбэт айылҕата. Инник Ол балыксыттар бааллар, ол эмиэ мууска киирэннэр балыктыыллар. Ол ол кыракый дьиэлэри балааккалары тураллар. Бу туораатыбыт муостаны ол ол уже ол халлаан күөх кыракый ол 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 былаах турар ол уже Квебек территорията диэн көрдөрөллөр. Блин, манна кэлэн заправкаланыам, манна заправка бензиннэр картык чэпчэки. Добро пожаловать в КВБ. Только иһин биир. Тохто одного. Магазиннар оннуктар же. Не гынан баран сыаналар чэпчэки. Налогтара чэпчэки. Дьиэ чэпчэки. Аренда чэпчэки. Кимэрэ сылаас нусхас сынньалы көбүөрдээх көй бара дэлэгэй күннэҕи олорун сыра.